All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakhawm simna leh K. Thangkhanlian leh a lawmte apan pupa la ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in K. Thangkhanlian leh a lawmte apan Lungzuan Thu leh Kong Muang Ngam Diam chih la i ngai ding uh. Lungzuan Thu la in pan ni. Lungzuan sin thu ke mong le leng bangin ma lo. Bang kong pan diam, bang kong pan diam aw. Bangin ma lo, bang kong pan diam, zai lan ma bang. Hong pan ning maw, hong pan ning maw lo. Lungzuan sin thu ke mong le leng bangin ma lo. Bang kong pan diam, bang kong pan diam aw. Bangin ma lo, bang kong pan diam, zai lan ma bang. Hong pan ning maw, hong pan ning maw lo. Kong Muang Ngam Diam. Gam phial ma bang, guai hong nei leng, tuan a tu sing, Kong Muang Ngam Diam. Sing hong le, sing hong le lo. Ma lo lai lo, ka tuan ding le, hui sing hong le. Za pawt sing aw, za pawt sing aw e. Gam phial ma bang, koi hong le leng, tuan a tu sing, Kong Muang Ngam Diam. Sing hong le, sing hong le lo. Ma lo lai lo, ka tuan ding le, hui sing hong le. Za pawt sing aw, za pawt sing aw e. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Grace Tonngaihkim. Manipur ah kum 64 a upa numei khat leh a tanu kum 23 a upate COVID-19 positive uh ahihdan tuni in RIMS a Medical Superintendent Professor Ch. Arun Kumar in gen. Amaute ahihleh May ni 16 in Delhi apat Manipur hong lut uhi. Tuni tanin Manipur ah COVID-19 case kua om ta a, active case sagih om lel hi. Chief Minister N. Biren Singh makalh Manipur State Rural Livelihood Mission in Self Help Group chih ah Community Investment Fund lakh 2 tan a khangsak ding leh district teng ah Rural Self Employment Training Institute bawlkhe dingin thupukna la. Manipur sorkar in COVID-19 hipi ziak a nektawm zongte haksatna theihpih a, a hun taka panpihna pe dingin thuneitute theisak hi. Labour and Employment Minister Thokchom Radheshyam in Atmanirbhar Bharat, Self-Reliant Indian Movement a kigen dan banga nektawm zongte panpihna pe dingin thuneitute theisak hi. Nagaland sorkar in mun tuamtuam apat gamsung lut tengteng a hong kipatna mun koi mun peuh hitaleh ni 14 sung khum tuam vek dingin thusuah bawl. Himahleh hiai thusuah in orange ahihkeileh green zone apat hong kipan red zone tawn khalou a, May ni 18 ma a Nagaland lutte huap khalou ding hi. Meghalaya ah COVID-19 natna vei pen zanin a test result negative ta. Hiai toh kitonin Meghalaya ah COVID-19 natna vei om nawnlou hi. Ni 21 sunga case thak a om kei leh green zone a puanin om ding hi. Assam ah zanin coronavirus natna vei kum 71 a upa pasal khat si, hiai toh kitonin mi thum si ta uhi. Positive case thak li om beh a, hiai toh kitonin Assam gam ah coronavirus case 104 om ta hi. Assam Health Minister Himanta Biswa Sarma in a genna ah positive case 104 laka active case 58, misi thum, a pemkhia nih leh a dam 41 om ta chi hi. Health Department in singtang khua 16,000 ah survey nei a, positive case khat leng musuah lou chi in leng Minister in gen hi. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal in Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Scheme tungtang thubuai kha khat sunga sufel dingin thusuah bawl. Hiai thubuai chingfel dingin Additional Chief Secretary Jishnu Barua mohpuakna piakin om hi. Mr. Sonowal in hamphatna tangthei dite leh min list banah bank account details te a dik taktakna hiam chihte hoihtaka enchian thak dingin district tenga DC omte theisak a, hiai a zohfel matan uh panpihna sum pe khelou dingin leng theisak hi. Sikkim sorkar in restaurant leh nektawm zuakna dukan hong phal ta. Himahleh van leite a muna nelou in inn lama nek dinga peksak chiat dingin theihsakin om uhi. Sikkim ah COVID-19 vei omlou a, green zone ah om lel hi. Chief Secretary S.C. Gupta in a genna ah social distance zui kawmin Sikkim gam sungah Sikkim Nationalized Transport bus tai thei ta dinga, taxi mimal gari leh pei nih nei garite leng odd even rule zui kawmin ni khat halin tai thei ding uh chi hi. Zanin Arunachal Pradesh sorkar in night curfew tukha ni 31 tan behlap. Night curfew ahihleh nitak dak 7 apat zingkal dak 5 tan ahi. State sorkar in sumdawng mite mask leh sanitizer zat banah social distance zui gige dingin theisak hi. Itanagar khopi National Highway 415 a dukante leng veilam leh taklam kihong khel ding uhi. Hiai omzia ahihleh tuni a taklam panga dawrte a kihon leh zingchianga veilam panga dawrte kihong ding uh chi in Regional Deputy Commissioner Komkar Dulom in gen hi. Delhi sorkar in khopi sunga industrial establishment te business hours hun sung nasep ding phalsak. Hiai thusuak ahihleh Delhi Chief Secretary Vijay Dev in a bawl ahi. Industrial firms a min khumna a min A apat L a kipan ten zingkal dak 7 leh kim apat nitak dak 5 leh kim tan na sem thei ding ua, min M apan Z a kipan ten dak 8 leh kim apat nitak dak 6 leh kim tan na sem thei ding uhi. Gujarat ah lockdown a dan lina a zuih ding guidelines te tuni apat zat hita. Containment zone ah essential service te kia phal hi ding. Government nasemte telin mipi vialvei phal hilou hi. Non-containment zone te ah bel dukan, office, industries leh transport te nasep phalsak hi ua, bazar leh shopping complex te leng amau door number tungtawna odd even formula zuiin kihong ding. Hiai in Surat a textile market te leng huap hi. Union Territory a coronavirus natna vei tengteng a dam siang tak ziak un Ladakh corona free state hita. Tunai a Leh district a corona natna vei mi 19 te dam siang ta in, damlou 17 ten damdawi in nuse khin ta ua, tuni in mi nih in damdawi in nuse nawn uhi. Tuni tanin Ladakh ah COVID-19 case 43 chiamteh in om ta hi. Maharashtra ah ni nih sungin COVID-19 case 2000 velin pun beh. A kigawmin case 35,058 om ta a, mi 1249 si ta uhi. Maharashtra Chief Minister Uddhav Thackeray in Maharashtra mipi a diakin khopi a om mahni khua a kik utte dohzou taka om dingin ngen hi. Tuni a dinga thuthak lakhawm sinsak theih hiai teng ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan. Hih ding, inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kimin sahbon toh sil siang gige in. Na khu ahihkeileh a hathiai chian na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chian tissue paper pai inla na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Kou ul pawtsak inla, mitsisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na kianga omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kun leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hah siang gige. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hathiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiangah om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Tuna banah K. Thangkhanlian leh a lawmte'n pupa la a sakte uh a banbanin i ngai ding uh. Na thuchiam ka taksang kha. Na hem si so te lo me ngai na le luan dam. Toya waling, toya waling le. Le luan dam toya kia le la, na kia lai dam. Ka le lung tuan, ka le lung tuan le. Sepaih kuante mangthang dia ding ta. Tuilum paltan tau mo nai te, na mai te bang. Ule kilom, ule kilom e. Na mai te bang, ule kilom a. Te kung tuan tia, na mong mong long. Kele kilom, kele kilom e. Tuilum paltan tau mo nai te, na mai te bang. Ule kilom, ule kilom e. Na mai te bang, ule kilom a. Te kung tuan tia, na mong mong long. Kele kilom, kele kilom e. Limbang kiana, galim bante, dong gana ting. Kele mayo, kele mayo e. Amual ka tam, kana pia, dong gana ting. Sia ding mo, sia ding mo e. Limbang kiana, galim bante, dong gana ting. Kele mayo, kele mayo e. Amual ka tam, kana pia, dong gana ting. Sia ding mo, sia ding mo e. Zogam manpha hi. I Zogam leh tang kikai te, nong kan te bang, ong ka ke nong, tong ka na ma e. Tang kikai leh, nong ba ka, ka te ki bo. Nai lama, nai lama e. I Zogam leh tang kikai te, nong kan te bang, tong ka te lam, tong ka lama e. Tang kikai leh, nong ba ka, ka te ki bo. Nai lama, nai lama e. I pham nung chiang, i lo phai zong, i bang suan bong. A khoi lai zong, a khoi lai zong. I bang suan bong, a khoi lai zong. Nu leh pate phatna. Ka tun bangin zoi mong maya, ka tuak bangin tuaite lungngai, tuaite lungngai. Ka zo bangin tuaite lungngai a, tuaite bangin kei na nem deng, kei na nem deng. Ka tun bangin zoi lungngai a, ka zo bangin tuaite lungngai, tuaite lungngai. Ka zo bangin tuaite lungngai a, tuaite bangin kei na nem deng, kei na nem deng. Ngaihna. Nang toh sang bang i khol lai lou, kei ai ka sing, lai a hong den, lai a hong den. Gal sing hong den, ka pung tung a, lungdam dam dam. Ko bang bang den, ko bang bang den. Nang toh sang bang i khol lai lou, kei ai ka sing, lai a hong den, lai a hong den. Gal sing hong den, ka pung tung a, lungdam dam dam. Tu bang bang den, tu bang bang den. Kong ngaihna lian. Inn le loute, khua man kong khua, lam man bang. Kong ngai man e, kong ngai man e. Lo bo lo bo, kong ngai man e. Sa zo lim bo, hi zo chol. Lung na chi diam, lung na chi diam maw. Inn le lou pi, khua mang kong khua, la maw na bang. Kong ngai man e, kong ngai man e. Lo maw lo bang, kong ngai man e. Ka sa lim bo, ki tu chol. Lung na chi diam, lung na chi diam maw. Tuak diam diam ni. Zo ta kon toi, pia kon thei lou vai, lung ki tuan zo, dam toi bang. Lung bang dam chi, lung bang dam chi. Toi bang bang khom, lung ki tuan mong, lung ki toi. Dam toi ya za, lim wa bang. Lam khom len nuam, lam khom len nuam e. Zo ta bun toi, sia ton thei lou pa, lung ki tuan lou, dam toi bang. Lam khom len si, lam khom len si e. Toi bang bang khom, lung ki tuan mong, lung ki toi. Dam toi ya za, lim ma bang. All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakhawm simna, na ongpuanna leh Herbert T Sumpu apan la tual leng ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 minute 40 kin toh kitomin i hun uh a bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.